ljós og friðar. Það eru fáir staðir í heiminum, ósnortir, að fegur þessara kveðju. Gleðileg jól. Við skulum biðja með orðum Helga Hálfdánarssonar og virtu góði Guð þann frið sem gleðin heimsegi jafnast við í allra sálir senda og loks á himni lát oss fá að lifa jólagleði þá sem tekur aldrei enda. Með bæninni byggjum við þess að jólagleðin vari ekki bara í desember, heldur alla daga, allan ársins hring. Amen. Og orðið var Guð.
Hann var í upphafi hjá Guði, allt var til fyrir hann, án hans var ekki neitt sem til er. Í honum var líf og lífið var ljós mannana. Ljósið skín í myrkrinu og myrkri tók ekki móti því. Maður kom fram, sendur af Guði, hann hét Jóhannes. Hann kom til vitnisburðar að vitna ljósið og veki alla til trúar á það. Ekki var hann ljósið, hann kom til að vitna ljósið, hið sanna ljós sem lýsir hvern mann kom nú í heiminn. Hann var í heiminum og heimurinn var orðið til fyrir hann, en heimurinn þekkti hann ekki. Hann kom til eignar sinnar, en hans eigið fólk tók ekki við honum. En öllu þeim sem tóku við honum gaf hann rétt til að verða Guðs börn, þeim sem trúa á nafn hans. Þau urðu ekki til á náttúrulegan hátt, né að vilja manns, heldur eru því að Guði fædd. Og orðið varð hold, hann bjó með oss fullur náðar og sannleika, og við sáum dýrð hans, dýrð sem sonurinn eini á frá föðurnum. Jóhannes vitnar hann og hrópa, þetta er sá sem ég átti við þegar ég sagði, sá sem kemur eftir mig var á undan mér enda fyrri en ég. Af gnægð hans höfum við öll þegið, náð á náð ofan, lögmálið var gefið með Móse, en náðin og sannleikurinn eru komin með Jesu Kristi. Enginn hefur nokkur tíma séð Guð. Sonurinn eini, Guð sem í faðmi föðurins, hann hefur birt hann. Þannig hljóðar eitt heilaga orð og sælir þeir sem varðveita það í hjarta sínum. Náð sé með yður og friður frá Guði, drottni okkar og Jesu Kristi. Í gærkvöldi var jólaguðspjall Lúkasar lesið í kirkjum landsins og víða veröld. Sagan Maríu og Jósef, hirðana og englana og hvernig Guð fæddist sem manneskja. Sem lítið barn í fjárhúsi. Vitringana lesum við aftur á móti í Matteusarguðspjalli. Í dag er nýr dagur, nýtt upphaf, ný sköpun og annað sögusvið. Jóhannes útskýrir hvers vegna við höldum upp á jólin. Hvers vegna fæðing Jesús skiptir máli í hinu stóra samhengi lífsins. Hann hjálpar okkur að skilja að Jesús er Guð. Guð er alltaf að skapa og jólin eru loforð nýja sköpun, fæðing er von nýtt upphaf, ný tækifæri í hinu víðasta samhengi. Það sem á til dæmis eftir að koma út úr COVID getur verið nýtt upphaf, fæðing, sköpun og einhverju nýju sem við höfum ekki enn sér fyrir á COVID-tíma. Þegar barn er að læra eitthvað, kemur það stig af stigi. Það byrjar ekki með fullri þekkingu á viðfangsefninu. Eins og að geta spilað fúku eftir Bach, það byrjar á einhverju einföldara. Þannig var það með mannfólkið og Guð. Það skildi eðli og leiðir Guðs sundurlaust. Það var fyrst þegar Jesús kom að fólk sá gjörsamlega hvað Guð hafði alltaf verið. Og Jesús var svo náið Guði að hann var svo eini í heiminum sem gat opinberað okkur hvernig Guð er og hvernig Guði líður gagnvart okkur. Jóhannes segir ekki að Jésús hafi verið nákvæmlega eins og Guð. Hann að segja að Jésús var fullkomlega sá sami og Guð í hugsun, í hjarta og vera svo, sjáum við algjörlega hvernig Guð er. Guð tók á sig mynd manneskjunar til þess að við mættum þekkja Guð og verða Guðs börn ef við tökum á móti honum. Við trúum því að það sem miður er í veröldinni sé vegna synda okkar. Því sem við gerum og er ekki gott. En þótt syndin hafi skaðað veröldina og staðið í vegi fyrir því að hún sé eins og hún ætti að vera, getum við ekki haft óbeit á henni því hún er raunverulega Guðs. Ef við trúum þessu, þá gefur það okkur nýja skilning á gildi heimsins og nýja tilfinningu
fyrir að taka ábyrgð og gjörðum okkar gagnvart lífríki heimsins og þar á meðan okkur sjálfum. Líf og ljós eru tvö megin þemu sem Guðspjallið skýrir. Jesús færir okkur lífið en lífgjafinn er Guð. Að trúa á Jesús merkir að meðtaka orð hans og boðorð. Að trúa því án efa að það sem hann segir sé satt. Þegar við gerum það, hættum við bara að vera og byrjum að lifa. Jesús er ljós heimsins, ljósi sem hann færir okkur, berst við óreiðuna í lífinu. Hann er sá sem getur bjargað því frá óreiðinni. Nikodemus kom til Jesús nótt, sennilega í ójafnvægi. Hann skildi ekki hvernig hægt var að fæðast að nýju þegar maður væri kominn á miðjan aldur. Jesús sagði við hann, ljósið komið í heiminn, en menn elskuðu myrkrið fremur en ljósið því að verk þeirra voru vond. Hver sem illt gerir, hatar ljósið og kemur ekki til ljósins svo að verk hans verði ekki uppvís. En sá sem yrkar sannleikan, kemur til ljósins svo að augljóst verði að verk hans eru í Guði gerð. Já, Nikodemus snerist í trúa, kom til ljósins og fæddist sem barn Guðs á miðjum aldri. Ég segi ykkur sögu sem nefnist leiðarljós. Í niðamyrkri og þoku var herskip á ferð. Skipherrann stóð í brúnni og skimaði út í myrkri árvökulum augum. Honum brá í brún þegar hann sá í gegnum sorta. Glitta í ljóstýru beint framundan. Þetta virtist vera stórt skip sem stendi beint á herskipið. Hann fór í talstöðina og sendi óþekkta skipinu viðveru. Skipaði skipstjóra þess að snúa því 10 gráður til suðurs. Skipherra furðaði sig á að ljósið virtist ekki hörfa. Þess í stað heyrði hann rödd í talstöðinni. Þetta er óbreyttur Johnson. Vinsamlega stegi 10 gráður til norðurs. Skipherra var æfur að reiði yfir þessu óbreytta sjóliða sem stendi lífi áhafnar hans í hættu. Hann kallaði aftur í talstöðina Óbreyttur Johnson, ég get kerti fyrir þessa ósæmulega hegðu. Ég skipa þér í nafni lagana að beigja 10 gráður til suðurs. Óbreyttur Johnson svaraði enn og aftur með fullri virðingu. Ég biður að beigja 10 gráður til norðurs. Ég er vitavörður. Margir vilja láta vita beygja sig og sveigja eftir sínu vilja. Ættu ekki frekar að takka fyrir það leiðarvita og vegarljós í öllum aðstæðum lífsins sem vakir yfir og verndar allar stundir. Guðs orð er það ljós. Ljósi sem Jesús færir okkur er leiðarljós og þegar við eigum ekki þetta ljós, göngum við í myrkri og vitum ekki hvert við erum að fara. En með því að stíga fram úr skuggunum sem takmarkar líf okkar, hættu við að fálma í myrkrinu, í birtunni verður til ný sköpun, nýtt upphaf og við fæðumst sem Guðs börn. Dýr sé Guð í upphæðum, friður á jörðu og velþóknun yfir mönnunum. Sungu englarnir á Betlehemsvöllum. Amen. Thank you.
Við skulum biðja. Guð sem er ljós í myrkri, þetta er dagur sem þú hefur gjörð. Dagur hinnar miklu gleði. Þú kemur á móti okkur þegar við þreyfum okkur áfram í myrkrinu og leiðir okkur til Jesu Krists sem er fagnarboði þessa heims og ljós. Huggunarinnar fyrir augum okkar að eilífu. Á helgum jólum biðjum við þig fyrir þeim sem eru fjarri ástvinum þessi jól, þeim sem sakna heimilis, ástvina, fjölskyldu, látu finna að þú yfirgefur þau ekki, minnstu sérstaklega þeirra sem sorgin sækir heim mitt í gleði jóla. Hjálpað okkur að tendra ljós þar sem þessir þörf í skugga og myrkri. Veit okkur æðruleysi en við göngum að verkum okkar, þolgjaði og þrótt, kjark og vit, blessaði hendur okkar og veit þeim hlýju og styrk. Blessaði augu okkar, eyrun okkar, huga okkar, mál okkar, skilning og skynsemi. Að allt það beri birtu af þér og ljósi kærleika þíns og umveði okkur öll í veröldinni. Ljósi og andi leiði og blessi okkur í lífi og starfi. Amen. Og alla bænir okkar felum við í bæn drottins okkar Jesu Krists. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag og daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem